lihat teman-teman, ada tumpukan benda-benda berwarna-warni. Hehehe. Wah, ini benda-benda berlumpur ya teman-teman. Widih, ada bercampur-campur warna. Oke, sekarang ayo kita kumpulkan ya. Di sini ada wadahnya teman-teman. Kita kumpulin semuanya, setelah itu kita bersihkan. Wah, sangat parah lumpurnya. Widih, benda apa ini ya kira-kira? Hehehe. Warna merah dan biru. Ini warna oranye. Warna merah teman-teman. Wah, ada bus telolet sepertinya. Widih, mantap. Wow, kereta api sepertinya. Widih, wadidaw. Keren sekali. Ada mainan karakter juga teman-teman. Wehehe. Ada yang besar ini. Kita kumpulin ya. Wah, unik sekali mainannya. Wow, keren. Nah, ini kuning dan biru. Oke, teman-teman, satu lagi. Lihat, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Nah, di sini kita temukan airnya, teman-teman. Oke, sekarang kita bersihkan mainan berlumpur ini ya. Wow, warna biru. Widih, sudah bersih. Ini truk molen. Hehehe, keren sekali teman-teman. Wah, mobil bus sepertinya. Ayo kita bersihkan. Nah, lumpurnya sudah hilang. Ini bus telolet. Wahai, keren. Nah, ini yang warna biru teman-teman. Widih. Hehe, ini mobil bus. Mobil angkutan umum teman-teman. Nice. Warna merah. Kita bersihkan teman-teman. Wah, sangat parah lumpurnya ya. Oke teman-teman, lumpurnya sudah hilang. Ini kereta cepat. Wah, didaw, mantul. Wah, sangat kotor berlumpur ya. Nah, yang ini lokomotif kereta api. Widih, widih. So amazing. Kita bersihkan yang warna merah ini teman-teman. Kira-kira mainan apa ini? Wadidaw, rupanya kapal laut. Ini kapal laut tercepat teman-teman. Wah, benda apa ya? Nah, rupanya pemadam tangga. Wadidaw, mantap. Nah, ini ada yang besar teman-teman. Wah, sangat parah lumpurnya. Oke teman-teman, sudah bersih. Ini buaya rawa-rawa. 1 2 3. Wih, mantap. Ayo kita bersihkan yang warna hijau ini. Nah,
Nah, sudah bersih. Ini tembak aja, teman-teman. Wah, keren. Warna kuning. Motor polisi. Hehe. Nice. Warna kuning lagi, teman-teman. Beko eskavator. Hei, mantap. Nah, yang ini mobil balap. Warna hijau. Wah, benda apa ini ya? Mobil polisi, teman-teman. Wes, gokil sih. Warna kuning. Truk tangki. Wah, keren. Warna hijau. Yang ini bulldozer. Hehe, mobil pengerup jalan, teman-teman. Wah, ada yang warna oranye. Ayo kita bersihkan. Nah, rupanya ini mobil box. Kendaraan pengantar barang, teman-teman. Wah, ada mainan karakter. Nah, sudah bersih. Ini Kapten Thanos. You should have gone for the head. Wah, sangat mantul. Oke, teman-teman, sudah bersih ya. Ini sebuah sepeda. Hai. Nah, ini yang terakhir, teman-teman. Ayo kita bersihkan. Nah, sudah bersih. Rupanya truk kontainer. Wah, keren. Oke, teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Bye-bye.